Pakayni itini to kongko no mita hanay nano 'ayaw pinaay to kona kasapinacadan itini a mikowan kitanan matiya itini tona Kadipongan tangasa anini ira kona mingkok. Hay to a salikaka to ka'aloman nona kasapinacadan itini a mikowan tona pala no mita i, oni ko sakalasawad, awaay kona pidama nangra itini to sowal ato na serangawan no mita, sa oni ko sakalasawad nona sowal ato ona serangawan no mita. Sa ira kona pakayniay itini tona ci'alsingay ko kalaw hananay a fa'inayan i, ira itini kona so'elan patodongay itini to mita masaPangcahay itini tona kalawinawina no mita, o mikadafoay ko fa'inayan no mita. Ano so'elin pakayniay itini tona 母系社会 itini, o mikadafoay a fa'inay hananay i, ano so'elin itini i niyaro' i, o tadamaanay kona demak, o tadafa'inayan ta mikadafo. O mafana'ay a mipadang to no fafahiyan a loma'an to, o sanay to fafahi a maro' ko fa'inayan no mita masaPangcahay. Sa pakayni anini nasadakan tona ci'alsingay ko kalaw a fa'inayan sanay a kongko, ira nai tini Tafalong a salikaka no mita, ci Namoh ko cacitodong itini a pakimad. Sa ano pakayni haw i ramod no 'Amis haw i, solinay. O ramod no mita o 'Amis haw i, mikadafoay ko fa'inayan kira. Mikadafo koya fa'inayan ano cifafahi cingra i, o terong no lafii, o sapiala no fafahiyan a miala to fa'inay itini pikadafoan, o 'alecam ko longlong. O mitatoyan niya fa'inayan haw i, tosa aca, o fonos ato 'alofo, ano caay pinapina a riko', tatoy han nira tayni pikadafoan. Mikadafo to tiya to fafahiyan tiya romi'ad militapang i, caay ka itini loma' niya fafahiyan mafoti', mitapang to a tayni haw i, talo'an ira, ano icowa ko omah niya pikadafoan haw nira i, ira ko talo'an i, ira haw a milafin to romi'ami'ad. Ano masafaloco' nira ko fafahi nira 很想念 kira to fa'elohay fafahi. Ta minokay, minokay caay ka nga'ay romi'ad, ano caay karabiyan a minokay, ano caay ka terong no lafii minokay i, caay ka nga'ay han mangodoh ko tamdaw to pikadafoan a masowal no 'alomanay tamdaw sanay ko 'orip no Pangcah saka, o terong no lafii ko sapinokay nira. Ta minokay i, caay pakayni i fawahan, pakayni sasingaran mati o posi, micomod itini kafoti'an no fafahi ira. Ya, minokay cira haw i, ano mangalay to sakay fafahi nira i, caay ka nga'ay misamamaan, ano kakahi kiya fafahi ira i, dengan o faha ko sakafala' han nira tiya, mafana' kiya fafahi, mangalay sa. Itiya to pitok sanay kira. Kono Pangcah hanay saka. Herek to i, keneng tosaay to ko toki to lafi kira to dadaya. Tiya pakayni sasingaran cingra a miliyas to loma' tayni i omah, itini i talo'an nira. Saka tahira to, o likakaw to a malingad kira. Malingad to cingra i, 3点4点 malingad. Haw i, o dapak, mimaan awaay ko 'alsing i parparaan, mati o rengos, iraay ko 'alsing to dapak, nawhani ko 'o'ol kira. Malingad ko fa'inayan haw i, malecad ko rengos, ci'alsing haw ko kalaw ira, saka oranan ma'araw to no faki to dapadapak haw yo, ci'alsing ko kalaw niya kadafo sa. Mamekay ko niya a faki, mafana'ay to, o malatalaay ko dapadapak a malingad ko niya fa'inay a kadafo, hemek sato ko faki ira, sanay, mahaenay ko iniya a ci'alsingay ko kalaw a fa'inayan sanay. Aray itini kona pakimad ni Namoh singsi, ano tooren anini ano makamaway a pasapaha sa latek, adihay ko naian sa latek. Sa hay to a salikaka patoor itini tona sowal ni Namoh i, Ano ca kalalok kita tayni itini i niyaro' a milicay to mato'asay, a mitengil to no to'as ho a demak i, latek a toor sato itini tora mato'asay to kapatay nara a tadem a sato kona demak. Sa nini cifaloco' a milicay tayni itini i niyaro' a mikarkar itini to nano to'as ho ira ho kona kafana'an no mita sa. Ira itini kona sowal no niya mafenekay itini to radiw o na 卑南族 a salikaka ci Hotefo. Ano caho kafana', ano caho itini a pakongko kona mato'asay i, awa to ko kafana'an no mita, icowa kita hani a mafana' to no tireng a kimad a kongko sanay, latek onini ko sakalasawad no mita. Pasela' kita.